Maintenant, on va passer à la deuxième leçon, le pluriel des noms composés. Dans un nom composé, seul le nom et l'adjectif se mettent au pluriel, selon le sens du mot. Le verbe, la préposition et l'adverbe utilisés dans un nom composé restent invariables. Premièrement, nom plus nom. Les deux noms s'accordent. Exemple, un chou-fleur, des choux-fleurs. Chou avec X, fleur avec S. Le sens du mot. Les choux sont en forme de fleurs. Deuxièmement, nom plus nom. Seul le premier nom s'accorde. Le deuxième reste invariable. Exemple, une année-lumière, des années-lumière. Année prend S, lumière reste invariable. Le sens du mot, distance parcourue en plusieurs années par la lumière. Ça veut dire une année de lumière. Un timbre-poste, des timbres-postes. Timbre prend S, poste reste invariable. Ça veut dire on a des timbres pour la poste. Une pause café, des pauses café. Ce sont des moments où l'on prend un café. Troisièmement, adjectif plus nom. Les deux s'accordent. Exemple, un libre-service, des libres-services. Libre avec S, service avec S. Sens du mot, les services sont libres. Les services, le nom, sont libres, adjectif. Quatrièmement, adjectif plus adjectif. Les deux adjectifs s'accordent. Exemple, une saveur aigre-douce, des saveurs aigre-douce. Aigre avec S, douce avec S. Cinquièmement, verbe plus nom. Le verbe reste invariable alors que le nom s'accorde. Exemple, un porte-manteau, des porte-manteaux. Quoique le mot ici est écrit attaché, en un seul mot, on a le verbe porter et on a le nom manteau. Donc, manteau prend S. Porte reste invariable. Sixièmement, une exception. Les noms composés avec garde se mettent au pluriel quand ils ont le sens de gardien. Exemple, un garde-malade, des gardes-malades. Ça veut dire un gardien qui garde un malade. Donc, des gardes avec S, malade avec S. Un garde-barrière, des gardes-barrières. Ça veut dire un gardien de la barrière du train, des rails du train. Garde avec S, barrière avec S. Un garde champêtre, des gardes champêtres. Ça veut dire des gardiens de champ. Des gardes avec S, champêtre avec S. Mais attention, lorsque garde ne désigne pas une personne, il désigne une chose. Par exemple, un garde-manger, des gardes-manger. Donc ici, garde, il a le sens de verbe. Et manger, c'est un verbe, donc les deux mots restent invariables. Un garde-fou, des garde-fous. Garde, ici, c'est la barrière qu'on met dans un balcon pour que les petits-enfants ne tombent pas. On l'appelle un garde-fou. Donc, des garde-fous, garde, c'est le verbe garder. Fou, il prend S. Donc, garde reste invariable et fou
prend S. Une garde-robe, des garde-robes, garde, c'est une sorte de placard, garde-robe, où l'on met les robes, des garde-robes, donc ici, garde a le sens de garder. Robe prend S. Donc, dans ces exemples, le mot garde désigne une chose. Septièmement, verbe plus verbe. Les deux restent invariables. Un laisser-passer, des laissers-passer. Donc les deux verbes restent invariables. Huitièmement, mot invariable plus nom. Seul le second se met au pluriel. Exemple, une avant-scène, des avant-scènes. Donc avant, c'est un adverbe, elle reste invariable. Et scène prend S. Neuvièmement, nom plus préposition plus nom. Seul le premier nom s'accorde. Exemple, une pomme de terre, des pommes de terre. Seul le premier nom prend S. Pomme de terre reste invariable. Un autre exemple, un arc-en-ciel. Des arcs-en-ciel, arc prend S, en ciel reste invariable. Dixièmement, exception de cette dernière règle. Un pot-au-feu, des pots-au-feu. Ni le premier, ni le second s'accordent. Un pied à terre, des pieds à terre, pied reste invariable, terre reste invariable. Un tête-à-tête, des tête-à-tête, les deux restent invariables. Lorsque le nom composé s'écrit en un seul mot, le pluriel est le plus souvent formé comme s'il s'agissait d'un nom simple. Cet exemple, on l'a déjà vu. Un porte-manteau, des porte-manteaux, donc on ajoute X à la fin. Mais il y a toutefois des exceptions. Un monsieur, des messieurs, regardez, on a M, E, S, mais, cieux, monsieur, messieurs, donc ici, il s'accorde. Madame devient mesdames et un bonhomme devient des bons hommes.